Ok cov phooj ywg, kuv xav qhia nej me ntsis txog kev noj txiv cuab thoj. Kev noj txiv cuab thoj tsis yog hais tias nej yuav cia kom nws siab siab qab qab zib es muag muag lawm es noj xwb. Qhov ntawd mas yog txheej laus puag thaum ub lawv noj lawv nyiam noj li ntawd na. Mas yog li ntawd hnub no kuv yuav show peb noj txiv cuab thoj kom peb tau cov vitamin zoo tshaj plaws hauv lub txiv cuab thoj thiab tsis tas li ntawd kom nws qab rau peb, qab qhov ncauj pub rau peb. So yog li ntawd hnub no kuv xav coj peb los mus show kom peb noj txiv cuab thoj tias peb yuav noj li cas, peb prepare li cas. Ok, lub txiv cuab thoj no yog ib lub txiv cuab thoj loj phom xum khuam na, lub txiv cuab thoj no yog txiv cuab thoj sib, muab sib deev los ntawm lub txiv cuab thoj Thaib thiab txiv cuab thoj Suav, Taiwan. Ces nws tawm los mus lub txiv cuab thoj no, lub txiv cuab thoj no nws loj txog, hnyav txog 3 pounds, 3 pounds los yog tias muaj 1 kilo tawm ntsis. Yog qhov loj ntawd xwb no ces yog thaum nej muab txiav nruab nrab ntawd mas nws lub ntsuas ntawd qhov ntev ntawd, qhov dav ntawd nws yog 5 inch tawm diameter, qhov dav ntawd. Qhov ntawd lub txiv cuab thoj no loj kawg nkaus. Ces nej xyuas tias qhov no na, qhov no nws yog qhov nqaij nkaus xwb, qhov me no qhov noob nyob rau qhov no. Yog li ntawd kuv yuav qhia peb tias peb vib thi peb noj txiv cuab thoj no zoo cas. Cov no yog koj muab cia kom nws muag muag lawm nws mam li noj los yeej tau tib yam li na. Tab sis ntawd yog tsis yog vib thi noj txiv cuab thoj os. Mas txiv cuab thoj koj tsis cas pes yuav tev, nws cov vitamin C, txiv cuab thoj muaj highest vitamin C as fruit na, yog txiv qab txiv na, ces txiv cuab thoj yog muaj high vitamin C tshaj plaws na. Cov vitamin C ntau tshaj plaws yog nyob rau ntawm daim tawv no ntag os. Mas yog li ntawd nej tsis txhob chais li na, daim tawv no yog daim uas nws muaj cov kob tshuaj zoo tshaj plaws uas nej toob kas noj mus pab rau kom nej qhov muag pom kev zoo na thiab. Thiab tsis tas li txiv cuab thoj no mas koj noj no ces nws ib co nws mus ua rau nej cov digestion system kev zaub zom mov nej lub plaj ntawd nws zom zoo. Thiab tsis tas nws muaj high fibers, nws muaj cov uas thaum nej noj mus no mas nws tshuav cov uas fibers, tsis paub lus Hmoob peb hu cas thiab lauj. Cov ntawd no mas nws noj noj mus rau nej lub plab, nej lub plab muab zom tas ces nws tshuav cov uas nws yog phua ntawd na. Ces cov ntawd yog cov uas nws yuav nqus ya khoom phem nyob nej lub plab, nej lub cev na los mus rau ntawm cov phua uas seem ntawd na, ces nej mam li tawm rooj ua khoom phem los mus lawm xwb. Ces qhov no yog qhov txiv cuab thoj na, mas yog li ntawd, yog nej noj cov siab siab lawm no ces nej tsis tau cov khoom zoo os, ces nej yuav tsum noj cov nws tab tom qab zib zoo li lub no xwb na. Ces lub txiv cuab thoj no kuv de hnub vas thib 14 thaum lub 9 hlis ntuj, tab sis kuv mus vacation peb as thiv, kuv rov qab los kuv xav paub tias lub txiv cuab thoj no nws nyob ntev npaum li cas. Thaum kuv de tau ntawd kuv muab nws ntxuav zoo zoo, so zoo zoo, qhuav qhuav lawm, kuv mam muab ib daim ntawv paper towel na, yog paper towel ntawd coj los qhwv lub txiv ntawd zoo zoo, ces kuv muab txawb tib yam rau hauv lub twj ywm. Kuv mus tau 21 hnub no kuv rov qab los txog lub txiv no, kuv qhib plho nws tsis zoo li lwm qub, kuv muab nws phua los nws tsis zoo li lwm qub, nws tsis tau xiam ib qho khuv nab phaj qab tsis tag nrho li. Nws qhia tau tias hom txiv cuab thoj no yog ib hom txiv cuab thoj uas kuv nyob ntawm kuv lub zeem muag uas kuv xav cog lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav show nej hais tias nej noj li cas es thiaj li tau tej khoom qab ntawd thiab tsis tas li ntawd ua rau lub txiv cuab thoj no nws qab tshaj plaws li, ok. Yog li ntawd kuv muaj ob yam nyob rau ntawm no. Yam thib ib yog txiv cuab thoj lawm, ok. Yam thib ob yog cov hmoov kua txob, nws muaj plaub yam ua ke xwb mas, yog kua txob, hmoov kua txob, ces hmoov txiv maj naus, ces ntsev, ces pem thaj, plaub yam. Ces nej muab do sib chaw, nej laub tias saib nej nyiam ntsim nyiam tsis ntsim na. Kuv mas kuv nyiam ntsim thas mab das ces kuv muab kua txob tsawg zog me ntsis. Ces thaum nej yuav noj ntawd nws muaj ob peb vib thi nej noj. Yog tias nej muab rau lub nphoo nphoo na, nej mam nphoo rau los tau. Ho yog tias nej tsis muaj lub nphoo nej ua li no xwb los yeej tau ib yam na. Ok, li no, ok. Los yog hais tias nej cia li ntsws xwb los tau ib yam, ok. Npaj no kuv yuav qhia rau peb noj vib thi no tias, ok, nej saib qhov no, qhov no yog sab no yog sab cov lub ntawm cov txiv tab sis tsis muaj noob ntau os. Sab no yog sab nqaij tuab tuab puab rau sab tawv sab no. Let's see, let's give a bite. Qab tiag tiag li cov phooj ywg. Tsis zoo kwv zoo tij, tsis zoo phooj zoo ywg, tsis zoo txheeb zoo ze, tsis pub rau noj. Ok, qab tiag tiag na. Qab qhov ncauj tiag tiag. Thaum nej noj na, nej muab nws xos kiag rau lub qhov ncauj, nej muaj qhov qhuas huv txwv qhov, lub txiv cuab thoj mas nws yeej qab zib tsis tsawg thiab qaub tsis tsawg. Qhov qab zib no nws yeej qab zib, koj cia li noj qhuav li ntawd los yeej tau li na, nws yeej muaj qhov qab zib qhov qaub ua ke lawm. Tab sis thaum nej muab cov kua txob no nphoo rau na, thaum nej noj na, nej hnov qhov ntsim, nej hnov qhov qab zib, nej hnov qhov qaub, nej hnov qhov qab ntsev nrog, mas haj yam ua rau nws qab tshaj plaws li. Thaum nej zom rau nej lub qhov ncauj es nws maj mam yaj, maj mam ua moo ntawd na, es nej nqos mus na, oh my goodness, qab tiag tiag li cov txiv cuab thoj no. Ok, another bite. Qab tiag tiag li na. Another bite. Qab rau kuv hais tsis tau lus rau nej lawm. Qab tiag tiag li lawm. Kuv yuav ntsws me ntsis. Another bite. Qab tiag tiag li. Ok. Wow. Qab tshaj plaws li, tsis muaj ib yam txiv uas yuav qab tshaj no lawm. Nej cov nyiam nyiam noj txiv kub nyuj na, cov no tsis qab tshaj txiv kub nyuj lawm, rau qhov nws tsis qaub npaum txiv kub nyuj tab sis nws muaj tso qab zib nrog. Ces thaum nej ntsws cov kua txob no na, kua txob ntsev no na, ntsev kua txob no na, ces nws tseem add qhov spicy flavor nrog rau qhov uas qab ntsev nrog rau thiab, nws muaj qhov lemon flavor nrog rau thiab, nws tseem muaj qhov pem thaj sugar uas yog ntawd nrog rau thiab mas. Oh my goodness, was so good. You know, this is the way how peb noj cov txiv cuab thoj no na. Ok, kuv qhia rau nej hais tias yog nej nyiam noj cov txiv cuab thoj no na, lwm xyoo, nco ntsoov tiv tam kuv, lwm xyoo, xyoo 2023, 2024 no ces kuv yuav muaj ntau heev rau nej, kom nej tau noj cov txiv thoj qab tshaj plaws, noj mas kom zoo rau nej lub cev na. Txawm yog tias noj kom mus ua ntshav siab ua ntshav qab zib, tab sis yog nej noj, nws yuav txo nej, yog tias nej tus muaj ntshav qab zib lawm, txo kom nej txhob muaj ntshav qab zib. Tus ntshav siab lawm, nws yuav pab improve kom nej txhob muaj, nej cov ntshav siab nws ntshav qis tuaj. Los yog nej cov ntshav muaj roj ntawd, nws improve kom nej cov ntshav ntawd nws yaj, nws txhob ua muaj roj tuaj. Tej yam no yog tej yam nws tseem ceeb heev. Nws ci npaum li cas los peb yeej txaus siab yuav them es kom peb noj nws pab tau rau peb lub cev. Txawm yog tias peb ciaj nws siab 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 lawm peb mam noj qab qab zib ces feem ntau yuav ua rau peb muaj teeb meem li. Yog li ntawd txiv cuab thoj no yog ib co txiv cuab thoj qab heev. Yog tias koj cia li, koj tsis ntsws cov no li no, koj cia li noj npam thaum mab dam xwb los yeej tau li. Koj cia li noj no xwb los yeej tau. Koj noj li no ces nws qab zib thiab nws qaub tsis tsawv ntau, qhov qab zib qhov ntau dua. Tab sis nws tsis muaj qhov flavor ntsev, qab ntsev thiab ntsis kua txob nrog rau lemon flavor ntag na. Qhov yog koj muab nws ntsws kiag no na, gonna make big difference. Wow. big difference. Txawv deb, txawv deb tshaj plaws. Kuv ib leeg noj kom tas lub xim xuab thoj no yeej tau, lub xim xuab no 3 phaum na. Tab sis tiag tiag lub xim xuab thoj no txaus peb leeg noj, ib leeg noj ib phaum, tau ib hnub zoo heev li. Ua thaum koj muab ntsw cov kua txob no mas qab txawv deb kawg nkaus li na, qab xis qhov ncauj tshaj plaws li, ua rau yus qab dhau, kuv hais tsis tau lus rau nej li. Qab dhau ces yuav txhav thiab. Yog nej cov phooj ywg nyob zoo, tib tag kuv lwm xyoo nej yuav tau cov txiv cuaj thoj uas qab qab zoo li no noj na. Qab qab nrog rau cov kua txob uas qab qab zoo li no thiab. No yog qhov recipe los ntawm kuv tus sister nyob rau North Carolina. So it's very good. Qab dhau lawm. Thank you, thank you so much for nej watch kuv qhov video na. Alright, peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.